Abarimi bakuma ntere iranjomo ntere chiambere kaunti ne mbune bakorwa ochiandikiria kiri kundi kenda bambako kundikana kigene ke uwezo fund kira kibatere ninde kwidira karabedrete bakya mukairan na gukire biachara chio akere kaita kunenkanira check akigene ke uwezo fund chukurune ya Kanyomboro primary gisyo bunge Kembere North bunge wegro county ne mbu Joki Njero augitene ndi baraba kare mukobo yona jirera yagirete bakakundika kinyankuruki ariwa kwina bata ya thirikari kongela mbeche ikende gunamu nomnune akari ba mbere kibiachara untubura ndi bwetherete bukiwa tambo ni bubunge wa Mbere North akiri kundi bigo tumira mbeche boya kenda kweguna uturone Ikundi ngurani cia atumia a yuthi na andu aria mari na mawathe ni maraurwo kwiyandikithia niguo mavote kuuneka na mbia cia Uwezo Fund. Mbia ino irongoreretwe gutethia makiria ikundi cia kuma Mbere Iguru na Mbere Therero kuria gutari urimi munene wikikaga niguo gwiyukiriria biacara ciao iria marutaga. Ino ni miario ya mutongoria wa atumia wa kaunti ya Embu niwe Njoki Wanjeru na Geoffrey Ruko uria ni mumbunge wa Mbere Iguru mari mwena wa Kanyombora kuria makuvesanaga cheki cia Uwezo Fund kuri ikundi ngurani. Ningeambia wale vijana ambao wajajiandikisha vikundi vyao, wakina mama, wazee na wamama hata wale wakongwe waweze kujiandikisha katika Huduma Center ile iko karibu na yeye ana katika chief's office, waweze kuwa na vitambulisho kama vile kuna takikana, waweze kuwa na stakabadhi zao zote kwa sababu Uwezo Fund itawasaidia kufanya biashara. Ikundi cia ndora mena mawathe mutukanete muthondeke na muhakikishe ikundi icio ni ciatuika registered ina certificate ina bank account na kurora mwikaga nigetha nituguka kumobilize Mbere North constituency yonde kuhakikisha ya kwamba kiwango kia Uwezo Fund kukingi giukite kia mwaka uturambirio wa thirikari Julai tugetana mushamanio ava muthenya barigici guku ikundi ino igitaragwa kuriva mbia ino na kavinda karia mavetwe niguo mavote kuvewa mbia makiria cia gukiriria biacara ciao. Uguo aria mukuvewa mbeca muthi cia Uwezo Fund mutumire mbeca wega thiini wa maundu maria mukuthii gwika korwo ni ma biacara. Ndukavewe mbeca itukeni cia kuria mandasi wa muthenya itina gutethia tiuma koguo ni wega konjorithia kinini kiria wavewa Uwezo Fund turute wira nakio wale vengro bia liva on time and in time nigetha ndio iko kapata kuonjorithia wega no bewe mbeca cingi. Na varia aria mavotete kwiyandikithia gwa kavinda gaka marathi na mbere na gukiriria biacara ciao na kuongerera mieke ya mawira. Racokiria Uwezo Fund ngatho kana thirikari yetu ya Kenya ngatho no ndo agwiciria atumia tatue tondu maya mire gutuvambia ino tutai na kindu tona tuvia tunini na katumisha tutoi tunini muno kuko mundu agendaga akirigura kanyamu kanini ukithira ka profit ni kanini no kuma tona mbia cia Uwezo Fund ni turacokia ngatho tondu tuyukiriretie thia na biashara tondu ni tukuongera biashara tani ndenda kwambiria biashara kwendagia diapers tondu ndona yo ni mwena omwe mutigirira muno no caragia diaper ya mwana munene ugamitura wathiuruka ugatura koguo ndenda gwiciria kwambiriria kwendagia diapers. Ngiripotera Wero TV kuma kaunti ya Embu mbitagwa Rita Mwaniki wa Musiri.